Maitei añuã mbarete enterovete che rechávape. Ko árape jahareíta hese ñane rembiapo ñañembokatupyrýta jehai hekopegua que corresponde a ortografía. Ambue ára achegety apytégui ñaguenohẽ va'ekue mokõi tãi, la J y la H jepuru, el uso de estas dos consonantes. Ko árape jahecháta pundie ka jepuru, el uso de la K en guaraní. Ñamoñe'ẽmi ko'ã ñe'ẽ jaguerekóva ogykehaípe. Kavure, ka'i, kokue, ka'a. Mba'e jahechakuaa ko'ápe hína? Ko'ã ñe'ẽ jahai hag̃ua jaipuru la ka en lugar de la c. Jaikuaa hag̃ua, para saber. Los sonidos ka, ke, ki, ko, ku del castellano en guaraní se escriben con k. Ha upéva jajahecháma voi ñamoñe'ẽnguévo ko'ã ñe'ẽ iñepyrũmbývo ñane rembiapo. Techapyrã, kururu, kyha, kũ, mokõi, oke, oky, korapy. Entonces jahechaháichama voi ndajaipurúi la letra C porque guaraníme achegety apytépe ndajaguerekói C. La jaguerekóva ha'e la letra K. Ñambohasáta castellano-pe avei jahávo ko'ã ñe'ẽ pyahu ñaikũmbýva. Kururu, sapo, kyha, hamaca, kũ, lengua, mokõi, dos, oke, duerme, oky, lluvia, korapy, patio. Tembiaporã, jaguereko tembiaporã ko'ápe jaaplika hag̃ua hína ko ñaikũmbýva ko árape. Ha he'i ñandéve peteĩhápe, Ahai porã ko'ã ñe'ẽ ha upéi aipuru ñe'ẽ joajúpe. Mba'e he'ise hína péa castellano-pe? Escribo correctamente estas palabras y luego las utilizo en oraciones. Ñe'ẽ joaju es oraciones en guarani. Bueno, mba'e jajapóta ko'ã ñe'ẽi ndahasyieterei. La C rendaguépe ñamoĩta chupe la K. Entonces, en vez de la C ñamoĩta K ha upéi ja oĩ porãma ko'ã ñe'ẽ. Ha jahaíta ijykére. Ha jahaikuévo ja'éta jahávo mba'épa he'ise ko'ã ñe'ẽ avei. Ka'aru es atardecer. Ka, a, ru. Mba'e jajapo? La C cambiamos por la K. Siguiente palabra, ambue ñe'ẽ. Karai. La misma cosa, ñacambia. Señor. Karai. Bien, jaharei hese kuehe. El día de ayer. Kuehe. Kokue significa chacra. Y escribimos correctamente que es reemplazando la C por la K. Kokue. Bien. Ko'ẽ es amanecer. Y kure es cerdo. Kure es cerdo y escribimos correctamente y queda de esta manera. Ko'ág̃a tembiaporã opytáva peẽme g̃uarã ha'e jaipuru ko'ã ñe'ẽ pyahu jahai porãva ñe'ẽ joajúpe. Entonces pehaíta ñe'ẽ joaju ha peipurúta ikuápe ko'ã ñe'ẽ jahecháva hína ko'ág̃a. Bien, péicha. jajapo ko tembiapo peteĩha pegua ha ko'ág̃a opyta peẽme tembiapo peipuru hag̃ua ko'ã ñe'ẽ jahai porã va'ekue ñe'ẽ joajúpe. Péicha ñamohu'ã ñane rembiapo ko ára pegua jajoecha peve. Aguyje.